Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah Pasaton. Selamat hari Minggu madihamu amanginang remaja naposo bulung namandohoti parmingguon sadarion. Puriani tuhatta nahinahulongan marsadani roha mahitamu se sadarion lama muji tuhatta di minggu pasa pelualuhon dung trinitatis. Dohot topik ni minggu tas sadarion di halo mohon Jahoba do dohot hati goran atong tapuji matuhatta marhite namaredde hita sia buku edde nomor 10 ayat 1 ayat 3 Raja Natumibul. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi porbadia na tunopa langit dohot tanoon. Amen. Songonod dohata ni Tuhan Yesus martua maaka na mauas male mida hati goran ay pabosurod do nasida martua maaka na ias tondi ay idaon nasida do debata. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gidjang hupangidohami tuho sailehon matuhami ton dinihasitongan dohot dame
asa takka subotohami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 128 ayat 4 1 ayat 5 ditanda debatatta. Tatangihon mapati ni debata imana tersurat di Efesus bindu 5 ayat 8 satro di ayat sia. Aina holom do hamu na jolo alai tiur do anggon waing di bagasan Tuhani marparange mahamu songon aka anak hati uron aina sah basaon dohot hati goran dohot hasitongan ido parbue ni natiuri ido sahatna atong rak mangidogogo mahitasian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na humbar tepatikni. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 430 ayat 1 ayat 2 ayat ditanda ho muali. Nama
manopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para si roha na sumurong ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadion mi manopoti jala mangangguk kondosa nami. Masay jot-jot warsay hami homar hite-hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami narwai. Dang huhaulongi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tundi nami dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asi ni roham na godangi. Mangido sian nasa roha nami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulu hami dohot ala ni goarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosatta. Humop-hop hita gabe dosa do ibana nasotumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta marhite kor Mary Choir.
Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 520 ayat sada dohot ayat tolu aneng andigan. Hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Lukas bindu 10 sada ayat 37 satro di ayat 42 tajahama margati soring adorang dihatahod dopi diarahon sada halak parise maibana mangan jala bongot maibana laos hundul ma alai dongan maparisei alai dihidan masujolo marturi ibana lau marsi panganon. Jadi didok Tuhani ma tu ibana anggo hamu parise duruni panginuman dohot makuk di payasamu alai ia perbagasan muna go pandoboon dohot hajahatod do Hamuna hurang roha sitopa duruna dalo ausdido manopa bagasana. Asal ma di basa-basaon hamuna di bagasanna bahen asi-asi sandok iasma na dihamu. Marjea mahamu parisei ai di pasapuluh hamudo akas waswana namar mehmet rodi namar ragam nisimarata alai di lawasi hamudo uhum dohot holong ni rohani debata siulaun do nasadaon alai unang matading nasadaan. Ima saatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji ma tuhata marhitekor ina parari Kamis.
Tapuji matuhatta marite buku ede nomor 272 ayat 2 1 ayat tolu saya tole rosude. Tidakon ma haporseotai songon nahina tidakon ni dongata sa haporseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama parkoko na suatu dosan na tunopa langit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon si Maria na gabi-gabian si Anton di Parbadia adorang suabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinasilang na tuat tu banua turun tanom na mulak mangolu di hari pateluhon na manaik ke surgo lahundul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mulak sogot tu tanoon manguhumi alak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adom sadauria na badia Uria hatopannya ala Kristen aga nabadia dot dia sesani dosa dot dia taiman naman dok mulak mangolu sogot daging halak nang mate dot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tapuji ma tuhata marhite kor amasion.
tatangihon matiting ni huriata di bagasan mingguan. Huria nani hal holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Sonari tatangihon ma titing di huriata di bagasan minggon. Ima minggu tanggal 8 Oktober 2020. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima diguari minggu pasapulaluhon dung trinitatis dohot topik di halomohon Jehovah do uhum dohot hatigoran. Napaduahon partukaran mimbar perjamita sa distrik 21 Banten. Di hari sadarion minggu tanggal 8 Oktober 2020 di patupado partukaran mimbar perjamita sa distrik 21 Banten. A. Namar jamita di permingguan manogot pukul 6 ima padita Romanto Sibarani MTH uluan ni HKBP Balaraja. B. Namar jamita di permingguan Aryan ima Padita Lamhot Silalahai STH Padita Fungsional HKBP Maranata Cilegon. C. Namar jamita di permingguan Botari ima Bibilfro Bertauli Hutauruk Bibilfro HKBP Tangerang Kota. D. Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM marjamita di HKBP Taman Adiasa Resort Serpong masuk ma perminggoni pukul 8 dohot pukul 10. Bibilfro Eva Susialiati Nenggolan marjamita di HKBP Tangerang Kota pukul 11.30. Jala papungupulian khusus dohita tuha perlua distrik 21 Banten na di pasahat tu kota pelian na ngaramplop. Na patuluhon partangyangan wik di hari Rabu tanggal 11 Oktober 2020 masuk pukul 20 WIB di Patu Pahuriata do partangyangan wik di dua inganan na parjolo di wik Judea di bagas ni keluarga Nyonya M. Aritonang J. Boru Pardede na maringanan di Perumdasana Indah Blok RL 2 nomor 6 A Bonang. 2. Di wik Bethlehem di bagas ni keluarga P. Siregar H. Borusiahan na maringanan di Perum Legok Permai Blok Asada Besia RT 0507 Legok. Ni pagido tu sude ruas ni huriata tarmobi na adong dewik nabe asaria madohoti partang yang ani. Napaupaton surat permahanion Preses HKBP Distrik 21 Banten. Surat permahanionon siap Pareses HKBP Distrik 21 Banten di jahahon anon di ujung ni titing. Napalimahon tok ripe tu pembangunan dohot tu pengadaan aset gereja. Sinosohot tu sude ruas ni huriata asaboi pasahat tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boi ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri atas nama Sape Sitorus. Napa onopon pelean dohot iuran bulanan, pelean permingguan, pelean sekolah minggu, pelean hamoleateon, pelean bulanan keluarga dohot iuran bulanan. Boy mata pasahat marhite sitawik nabe manang di pasahat tu sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Napapituhon basar panitia
pesta Gotilon. Di hari sadarion di permingguan manugut dohot arian di patupado basar namar haporluan tu pesta Gotilon ni huriata tatu pahima ulauni bahen sangap ni guarna napawaluhon parhepengon dohot torop ni ruas naro di permingguan nang salpu boy may tajaha di pail naung di pasahat ni huriata marhite WA di Ganukwik. Napasiyahon, selamat ulang tahun, parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat panjang umur goklas ni rohama, sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh, dohot marulang tahun hot ripe, sia tanggal 2 sahat tu tanggal 8 Oktober 2020 hatani tuhata si piepota ima na tersurat di Matius biduonom ayat 24 atong unang mahol son hamu di ari marsugot ay di sarihon ni ari marsugot do narikot bisi saya do molo marsihaposan hasusan nabe di akka ari aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot narulang tahun hot ripe boy ma tajaha di file naung di pasahat di huriata marhite WA di Ganukwik. Sonari tatangi homa surat sian pareses. Surat permahanion taringot tu ari logo musim kemarau. Mandapoton na di persangapan amanami inanami. Berjolo sude padi teresot. Napaduahon tu sude uluan ni huria. Napatuluhon sude perhalado dohot ruas ni huria di HKBP Distrik 21 Banten. Asini rohama dihamu dohot dame nasihat Tuhan Yesus Kristus. Mardumu tu pangotak ni ari logo nalam merdampak di tiki perpudion makorhon tua akka suaswanan polusi lam meningkat suhu udara na ekstrem pola do sahat tu na mempengaruhi gangguan kesehatan dohot lan akana asing alani marhition pinabontoho jala di sosohot tu sude huria HKBP na adong di distrik 21 Banten di hari Minggu tanggal 8 Oktober 2020 asa tapatupa tangyang pangodianon di permingguon laho mangidohot tutuhat debata asa dilehon udan jala tatangyak koma asa unang margajang ma ari logoon pos dorohata di hatan di debata na tersurat di pasalmen bidu pitu plopat 10 pitu B ari logo dohot ari roddo hodo na jumadihosa gok di ibana do sude portibion anggiat marhite tangyang ni akana marsea namar tangyang di Tuhani di Leon ari roddo songonima buah-buah jala soso-soso ni pasahat Tuhamusa luhutna asi ni rohani tuhatta jala namangaromoti hita sude ruas nang parhaleuna na mangadopi hamaulon dohot parukilan alani namasa nuaengon tabi mardongat tangiang pareses HKBP Distrik 21 Banten Pendeta Jumiaster Hutauruk STH
Songonima titing namasa di huriata debatama nama masu-masu hita saluhutna martangyang mahita. Debata Jahoba, debata na marhabangsa, dohot na marharajaon di banua gijang nang di badua tongaon. Hodo debata nami, hodo Tuhan nami, hodo partano baton nami, tu hodo hami maporus Tuhan. Homa na parpudu-mudu sude aka gulmit ngulu nami. Jala homa Tuhan nama dongani hami diganupari. Togu-togu jalana ramoti hami di sude akaulan nami. Moleate ma Tuhan, malate mamang perdenggan basa. Di sude asini roham nong di pasahat mi Tuhami. Tuhan rodo hami tu bagas jorom nabadiaon martangiang marede puji-pujian marpersobau tuho ala diboto hami hodo napuna hami jala tuhodo hami marhaposan dibani Tuhan totong maho mangaramoti hami di sude gulmi ni gul nami dia kaulon nabi siganupari pasu-pasu togu-togu jada permudu-mudu hami Tuhan. Tuhan dibuat kami di tangyang kami saluhut ruas ni huriam ima di anak kon nami mangudi hami Tuhan. Pasu-pasu masudeya nakon nami mulai akana mekmet poso-poso na buratubu leo mahahipason nasida iburi bermagodang nasida di patugu-tugu akana toras Tuhan. Dia kaya nakon nami nang di parsikolaon santeka SD SMP leon hahipason gugul do las ni roha leo di nasida hamalodo habis taron. Yana kon nami nang hudul di bangku SMA nang duduk di bangku perkuliahan Tuhan. Leo mandi nasida habis taron. Padao sian nasida Tuhan aka kenakalan remaja, penggunaan obat adiktif, narkoba, dohot kejahatan akan naposo Tuhan. Asal leo mahapis taron nasida leon hagogon dohot las ni roha. Asa yanakko silas ni roha nasida Tuhan. Boy nasida Tuhan yanakon na boy diperbaga salhut aka natoras Tuhan. Pasu-pasu mani yanakon nami Tuhan nauk sidung aka naman-namato nakasikolana Tuhan. Leo mandi nasida ka ulaon na suman ulaon na sesuai doho kompetensi na dapat nasida siya kasinukalana Tuhan. Asa marhite Tuhan madapot ulaon na denggan dinasida Tuhan. Adong dinasida Tuhan gabe dalan ngulu nala berprestasi nasida dia ka ulaon nabi Tuhan. Dia nakon nami Tuhan dia ka nagok aka umurna Tuhan leo ma Tuhan dia nakon nami aka jodoh leo mandina sida jodoh na hobar tu nasida aka na sepadan tu nasida Tuhan asa marhite Tuhan martaba-taba las ni roha diaka na toras naksongoni Tuhan dihami ruas ni huriam aka ama ina diaka ulau nabe Tuhan. Homa nama masu-masu saluhut ulaun ni huriai Tuhan. Lehon madihami ulaun na denggan. Pasu-pasu ma ulaun nami Tuhan. Gabe habauran ni pasu-pasu ma ka ulaun nami Tuhan. Lao pakkeon nami. Laho ma mudu-mudu yanakon naong di pasahat mi Tuhami.
Tuhan dibuat kami di tangyang nami panitia pesta gotilon, panitia ulang tahun gereja Natal dohot tahun baru. Tuhan leon gugu, leo lasni roha, leo semangat dinasida Tuhan, dinalaho mangula akka ulau nasida asa marhite Tuhan, diaka rencana nong dibuhul, diaka perencanaan nong direncanaon nasida Tuhan, boy merdalan sude Tuhan, jala boy nasida Tuhan mengorganisir pesta gotiloni jala boy dengan merdalan haduan. Moliate ma Tuhan nang songoni ruas ni huriam Tuhan pasu-pasu maruas ni huriam salutna ukap roha nara manupahi huriai asa marhite tupak nasian huriai Tuhan boy Tuhan patupaon ni huriami Tuhan saluhut pelayanan nadong di huria HKBP Bonang Indah. Moliate ma Tuhan, moliate ma amang perdega basa nang di sude huria HKBP distrik Banten 21 Banten Tuhan pasu-pasu masa luhut na sude akaruas ni huriam sude perhalado nang sude padita na mangula di distrik 21 Banten homa na masu-masu asa marhite pamujian do parsobau ni saluhut ruas ni huriam nadong di distrik 21 Banten marsanga ma guarmu nabadiai. Tuhan di titik ngami Tuhan polado di sosohon uluan nami sian distrik Preses distrik 21 Banten ima Tuhan dipartikin waingon namasa ari logo nadiadopi bangso do negara nami tarlumawi ma Tuhan nadong di wilayah DKI Jabodetabek terlemobi di Tangerang nahuamil yang na Tuhan songon hatam nama dok di pasalmen 74 ayat 10 b ari logo dohot ari rodo hodo na jumadihon di bani Tuhan mangido dohot mangelik mahami Tuhan tuadu pamunda badiai di ari logo na berkepanjangan nuaing na diopihami mangido mahami Tuhan asa leo ma Tuhan ari roddo ari parudan asa boy Tuhan mambornohi boy mangahe tano nang horing boy Tuhan mangaleon kelembapan dihami saluhut akaruas ni huram dohot bangsomi Tuhan asa marhitei Tuhan di ari roddo do ari parudan naneksi pasahatomu Tuhami boy matubu Tuhan akaswaswanan boy mati Tuhan marhite suaswanan ni berlangsung ekosistem nasehat di tonga-tonga ni humalang nami terlumubi di saluhut wilayah Banten doho sekitarna Tuhan pos dorohanami napasahatomu doi marhite asi dohot dengan nibasam di salut hami ruas ni huria HKBP Bonang Indah do huria saluhut nadong di distrik 21 Banten hubakai ma Tuhan nang ditangyang nami bangso dohot negara nami na di bagasan partikianot Tuhan natokinay na mahami laho menghadapi pemilihan dok suksesi presiden memilih do wakil presiden do aka anggota legislatif di beni Tuhan mangido mahami tua dupa muna badiai asal leo ma di sude bangsoon toruk ni roha do serep ni roha jala tutup totong ma Tuhan mar hadumuan tuaka hadameon asa marhite Tuhan tercipta hadameon di bangso dohot negara namion secara khusus Tuhan dibuat kami di tangyang nami pimpinan HKBP Sian Eporus dohot saluhut
tuaka padita preses do tuaka uluan-uluan huria homa na mga leon hahi pasong gugulas ni roha jala homa na mga leon aka hatawod di nasida asa tau nasida Tuhan laumar par mudu-mudu saluhut ruas ni huria nadong di bangso do di negara nimon terlemobi Tuhan di ulon nami presiden do wakil presiden do saluhut aka pembantuna menteri gubernur wali kota bupati do tu pemerintahan terendah camat nang kelurahan pasu-pasu nasida parbisuhi asa marhitei Tuhan nasida boy mabuan negara namion masyarakat tu adil dohot na beradab Tuhan mulia tema dohot Tuhan mulia tema amang perbang demu basa nago dosa do hami Tuhan saluhut na unang matuhan abati akka dosa akka pasu-pasu nanek si pasahaw temu tuhami ala ni dosa akka pangalesyon nami Tuhan marpamuati ma roham dihami tuda ma jala tuda ma Tuhan rimas ni roham asima rohanami roham dihami hupasahat hami ma Tuhan tangiang duhut ilik-ilik namion holan mga sahon asi do denggan ni basam Tuhan Yesus Tuhan nami martangia kami tuho amen. Tapasahat ma peleatta naundeng gantu debata marhite pelean sada adot sada be laos te dehon mahasian buku edde nomor 136 bidang dope na holomi.
Dameni debata na sumurung sa saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiran munabi di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marihita akamanginang. Jadi alod do piao parjolo di son merjamita. Adok kata ni natua-tua mandok. Jolo tinitip sanggar bahin huru-huruan. Jolo sinukum marga. Asa binoto pertuturan hati-hati na martodong rehita mardongat tubuh do manang na marhula-hula do baringgad do jolo patadda hono diri ate akamanginang jala di bahasa Indonesia pe di do tak kenal maka tak sayang. Jadi sudah do jolo mau pengen disayangi padita pe pengen disayangi do karena dinggad do jolo marstadana te akamanginang. Jadi au padita lamhok silalahi inang boru silaban do nasida dison namar baju ijo nyon na dijoloon ate tolu madihami dak danak amang inang dua bawa sada boru kalas 5 dope siap kangan si nomor 2 kalas tolu si nomor tolu boru tolu tahun. Jadi 2 bawa sada boru. Ima akamanginang perkenalan singkat siap kami. Nuai kami marhobas di HKBP Maranatha Cilegon Resok Serang. Ima lolong tabege taringok tu Cilegon. Kami ma disi marhobas isi do kami. Alai anu pe hata Cilegon nanti. Ala gejang. Kemolo makata Cilegon. Ima akamanginang perkenalan singkat siap kami. Batik tungarong anong museboy arong tikita makatata arong 10 minggu tiba nanangi tatakas boy. Oh ikut tabado teh asa gumolang tutur gumolang todong. Omakku na manubuhonao boru manurung. Ate. Ang dunay ngisom manurung. Inang si matua boru siregar. Iya. Orang damang ima. Ay tabo dalam gudang na tinadda. Bila penting tetangga nami marga tobing. Ima perkenalan siap kami kira sebelum puja hatur pukon kira berkasat do nakin sahat tuhuriat tombah akamanginang. Jadi songo guarrero bonang indah guarra madaina nenete indah do nakis sudah hubereng. Jala jamaah nape doa kamang situ akaparhala do nakin welcome do sude. Jupak tu tersude do majalang tersenyum muse las roha jala hubereng dung marminggon nakin hubereng akapar do pahamu akamanginang memang tohodo teh halakon indah do sude burju-burju do nu pasti do burju-burju teh akamanginang paredet tapi nak kita bo sude mulai semusik song leader do ita marede anggo tu banua gijang do sude on ate jala lasido no jamitara lasido turpuk kesongoni tarida imana songoni pardopahani songoni penampilani songoni manang diroha amin jadi hujama turpuk jamita dihita di Tikyon ima natar surat di Jesaya biddu 5 mamukas yana sada sahatu ayat pitu Jesaya biddu 5 mamukas yana sada sahatu ayat pitu songlomma didok disi marede maun waing taringok tu hasiakku sada edeni haholongaku taringok tu porlak anggurna mar porlak anggur do hasiakku dipusuni sada dolok nanapu jala dipakuri jala dijeputi akabatu siani jala disuaton lopok narenggatusi jala di pauli sada tukup di tonga-tongana jala di hali sada panggilangan di bagasan paimahu perbue na tonggi HP na asom di tubuhon atok kamu isi di Jerusalem
jalahamu bawa sia juda wau pamu wau dohot porlak anggurhu tungah hadape si bahenon nian tu porlak anggurhu nasohuba itu si wasa sai hupai maima parbuehonon na parbue na tonggi hape na asom do di parbuehon ope pabotohonok kuma tuhamu si bahenokku tu porlak anggurhu upatok kuma kadangna asa sudah digagak binatang lohok kuma parikna asa dilutak bahenok kuma ibana gabe halongonan asa unang diratingi manang dipakuri asa tubuh suga rohok sihupi jala dohonok kwa kaubun asa unang mangalehon udan tuibana alai porlak anggur di Jehovah Sebaot ima pinopar di Israel dot akabawa sia Juda suasuanan hasudunganna sai di paimai mauhum hape idama pangarupao do hati goran hape idama anggu-hanggu do tak mahita majaha ayat pitu akamangna alai porla anggur di Jehovah Sebaot ima pinopar di Israel do takkabawa sia Juda suasuanan hasudunganna sai di paimai mauhum hape idama pangarupao do hati goran hape idama anggu-hanggu do. Jadi akamanginang heado kamu teh kecewa pasti doa teh hea kecewa kan manang di bahasa Batak sering didok terhirim nah kan lapatanna molo dibayangan ta molo natabayakko dengan mengulah honon dapotan diba maka narenggang ape belum tentu songoni naro nazinalo kan jadi molo halak Batak tersongono di maredde manuai ngau taringok hasiakku inna kan asa didok maredde au nuai inna digebar hon iberka molo ta ikuti nak kahata-hatane tekne kan ibaratnya kata-kata yang dibuga dengan sair ibana bagak songon ayak pitui hupai mado hati goran hape songono do naro hupai mado natonggi hape na asom do naro jadi disampaikan memang itu muatan ni edde ora tersongok kita itu akamanginan molo adong sada lagu pas tu pengalaman hidup ta pas tu nata rasahon dadabu mangedde hono masa dabu hian olo do sampai habis tu lebar susiannya kenata sabil maredde mana ala pas tu rohani mana kan jadi atas sama lagu na perpudi omma misalnya mergogo ijurbari omma kan itu terasa tong saya terbayang doa kamata terbayang doa kenata molede hokaro mergogo ijurbari om saya terbayang kok do haruna tua-tua ya matoro inate songo dia pasti sekolah di mana kan mergogo jadi tahu hiya do marede bana molo apa lapas turuhana jala jod orang berubah paradigmana berubah pangalahona ala nedde ala di lagu kan molo ngapas di bana dene wago ya mang songo dedok nedde do wae orang misalnya uju di ngolukom maniam nah kan jadi memang itu makanya selalu dibuat melalui lagu syair yang baik kata-kata yang baik halak Batak lak di Amerika pe mana amanginang madang na di Eropa termasuk di Tangerangon di Jakarta di Bukoton asal ngayede homma otano Batak tersahiran di bona pasogi berarti tersahiran di bona pasogi dapat kelalan ima kekuatan ni lagu ope sabotullah eden di Jehovah benda digambar di mana marhitedei kehidupan ni perbuatan Tuhan bagaimana dia memupuk bagaimana dia menanam bagaimana dia merindukan pohon anggur yang dia tanamnya bangsa Israeli alai songono kananima perjolo kata-katanya kecewa
amangina. Saya niripu do parhunihan. HP pergedongan. Saya niripu persaulian HP pamagoan. Di ngolutan aku langsung nih. Saya sungguh di mabur dunia kamata, inata, na tua-tua, pas sekolah anak-anak konna. Anggia aduan, gabe songonon anak kon. Anggia adua gabe songonon anak kon. Adang musa mangingot tau. Alai ang do dewa nagabe kecewa dan sesuai seperti yang diharapkan, kan? Ang do dewa kamanginang apalagi masyol hiya ni mana misalnya ikonodo rokap ni tordikku, ikonodo suamiku inna misalnya, ikonodo istriku, sampai suku nama teh nate na tujuana, ikonon nama buru, on nama ina ido ma. Anggo susah tu mati do turina langsung kan. Abe hola saut tu luarinai ngetro do pasirang mau mak. Anggo lanjut mati do hawin natong song ngono se. Aba mana terhirim kan? Kecewa amanginang. Dan banyak hal lagi. Ada orang seperti itu juga dalam usaha, dalam pekerjaan. Saya berusaha. Molong etor homo bilonam non inang, lamburjuna mau, lamringdas dua tusan. Doakan asing nih merminggu pe rapat nama hita terus mobilin nama teh misalnya kabelam saya merminggu lemdo dalam misalnya banyak orang yang kecewa, banyak orang yang terhirim. Ya begitulah kehidupan amangina. Dan ini terkadang juga bukan hanya soal lingkungan ini, bukan hanya soal keraan ini, bukan. Kadang memang diri teh loh, kadang hati kita ini gulang dojal mah beralasan misalnya alani lingkungan, alani haboy me. Allah sebenarnya penentunya kan hati kita, penentunya kan diri kita. Wih, nama saya mau ke sekolah selalu duduk guru iya cahut tiba dasar emas dimanapun dia diletakkan tetap emas. Lah ini apa sekolah nak? Kalau memang anak yang baik itu, anak yang sungguh-sungguh itu, anak yang didoakan itu pasti dia sungguh-sungguh. Lah ini apa lingkungan nak? Kalau memang dia adalah orang yang baik, kalau dia adalah orang yang mau mendengarkan firman Tuhan, kalau dia adalah orang yang mau mendengarkan nasihat orang tuanya, ngolu duit. Itulah dasar emas di dia pe. Jadi kadang kan kita buat alasan kita sebenarnya. Alani songonodo, alani songonodo, alani songonon. Ale tengok mah akamanginang. Sebenarnya bagas tapi kiri di kita semua penentunya. Ido akan ada tuh apa? Akamang doina, enggak usah takut, terlalu takut dulu dalam kehidupan ini. Yakinkan aja. Ayah anak nasi tangyak koni, anak nasi pinaborkhati marhiti tangyang dang magoy pos marwamu amanginan. Molo pe agak jugul-jugul otik sonari. Lepola buai, terutama ya kau juti kita, terba berjuta roh umur 5 tahun, umur 10 tahun, SMP, ya kan amanginan. Pola buai, si patala ni malona di jiwang terkuatir, na kuda soni terkuatir amanginan. Terus tiba, ayah ina, aro nama asal ni, na jugulan na mangin na. Apa mana yang jugulen naruh harus bata. Padahal kan kadang karena kreatifnya. Tapi ting tang yakom matuntun terus bawa terus. Si bata Allah marah di pengeri-ngeri. Kamat tope kan anak neol terus pengeri-ngeri. Gak kau tengok rambut bapak ini nak tersain nak kan. Kenapa? Ngalam uban no. Udah semakin banyak uban ini natu geleng no si bata. Kenapa itu pak? Alana setiap jugul ho. Tak baru ada waktu tarenna kan. Setiap saat ati babak kau terta bodoh baken nak lak malam saya geleng nai iri puna jugul apa nama lo tong bah oh iya pak mulai tema ayah PGB huboto inna mana ai inna mate patut do godang uban nyopung inna jadi nama lo anak nai saya betul larang na jugul ade amang kena ya begitulah. Pasti tapi arong udah mengalami sesongoni kan kakek kecewa, anak kesulitan, anak terhirum ternyata manginang Tuhan TP ya ada kecewa. Itu yang mas saya katakan. Tuhan TP ya ada kecewa. Bahkan ini ungkapan kekecewaan di mana dong? Tadi waktu bangsa kan bangsa yang dia pilih, bangsa yang dia besarkan, bangsa yang dia bawa. Ibu ni mana, dipelui mana, jelas do kerja-kerja ni di bata tu bangsa Israel, tuhalak judon. Bahkan malah diulang dari dasarnya bagaimana mereka dibawa dari pembuangan, sian nenek moyang nasi tak kas.
Kita akamang kenan cobalah kalau kita renungkan misalnya mengingat sudah perjalanan di bangsa ini, kalau nama mereng pe kalau nama Jawa, bagaimana karya-karya Tuhan dalam setiap perjalanan mereka. Dibuat, diangkat, dibesarkan, tapi mereka selalu berhasil dan bahkan menjadi bangsa yang besar. Ido sedokon, takas do di turpukon, porla anggur nemar, porla anggur do hasiaku di pustu di sada dolo nanapu. Ingat, nanapu. Tuhan itu diibaratkan sebagai petani yang menempatkan tanamannya suasanana ke tanah yang subur. Tu tano nanapu. Itu nak kina saudara kotak solahon, soal lingkungan kadang kehidupan on. Soal bagaimana kita menyikapi, bagaimana kita bertahan dan bagaimana kita sungguh-sungguh kepada Tuhan. Di porlak anggur nanapu dok, yang subur, jelas dia tempatkan bangsanya itu. Dungi muse jala takas dari dokon, jala dipakuri, diobak, dipakuri, dibersihkan terus, jala dijemput ya ke batu siani, selalu dibersihkan dibawoi, jala disuat terlopo dengan tusi, jala dipaulis ada tukup di tonga-tongana, jala dihalis ada panggilangan di bagasan, paimaho parbue na tonggi, HP na asom di tapuhon. Jadi amang inang teo bagaimana Tuhan menciptakan semuanya ini, semua kita ini, wahita jongjong wahita mangalu, bagaimana kita ditempatkan dan dia menyelenggarakan kehidupan di sana. Dia menyelenggarakan kehidupan di sana. Sebetulnya itu keyakinan di kita, halak Kristen. Jadi bukan sembarangan kita berada di sini, kita hidup dengan si ini, kita hidup dengan keluarga kita hidup di tempat ini. Ingat tamu mengenang, coba bayangkan saya ditetapkan Tuhan di sini. Tuhan punya rencana di sini. Alan ini dok di mana dipakuri dok, dibawai dok dengan bahkan dileho doa di sini, semua begitu subur, begitu baik. Dengan harapan asa perbuehono tanah tonggi. Sebenarnya ini perenungan kan mengenang. Coba kita renungkan, apa yang telah saya buat Tuhan? Doa noing di keluarga, sungguh dia doa noing, misalnya. Nak keparubehon. Apakah yang tonggi? Nama anis doh lanak kanasing. Laside doko ditikyon. Asaido sabotullah akamanginang. Lalu apa ini? Malah di bangsa Israel memang udah jelas kan? Saat itu nggak tahu barang kekecewaan nah. Malah tuh kita noing ngamanginang. Ini juga kan harus kita pikirkan. Apakah Tuhan sudah berkenan? Apakah Tuhan sudah senang dengan keyakinan kita ini, dengan ibadah kita ini, dengan perbuatan-perbuatan kita ini? Anggo burju, yakin doang ngomongin donat kena burju sudah. Ngaku bereng nakin, mang burjunya kamaton. Edemune nakin abang sehirana terus sahat di batu surga. Osion nauli, tongam doho. Mari dia nakin atas sudah lah seroh sama begi. Tapi pertanyaannya manginang. Tadi saya katakan kita ini semua sudah baik, enggak sudah baik. Tapi cukupkah baik ini sekarang sebenarnya di zaman ini? Saya dohola burju, malah somanak kohita kamanginang, nggak burjui. Ale saya dohola nih, ini pertanyaan. Saya dohola somanak kohita, ale tapa sob bujol magabe panakko, tapa sob budi buat jolma artani dongata, nggak selesai. Berarti kita juga harus aktif. Baru saunang magodok punani halak. Itu tugas kita juga amangina. Malah membunuh kita. Saya dah di sidau. Ikotong daroha pangaluhon. Asipata ajal mon olo do mekkel, olo do dengkas ngoni, ala di rohana nang binoto. Ngolo roha pamatehon. Songor rohani parcaturi. Asal melangkah sanik pamatehon do teruskan. Alang-alang sama nih jalmon, bah masa mau saingan, bah masa orang saya terganggu. Oh, amanginang orang Kristen, orang yang dipilih Tuhan kembali dari kita sini. Ikut roha panguluh, roha panguluh bagaimana? Kita menjamin kenyamanan dia hidup, menjamin kenyamanan dia bekerja. Mula-mula nih mana ikut kita para berkembang nang ulon nih. Asa mangan di mana dok kanasing nih. Bahita memereng manggani tetangga pe Allah kita susah. Mangkana nomor perbue. Kita mengutuki diri. Ya mangkanya memperbui, manggani berapa harusan. Itu hari memperbui ya kamangina. Bayak ko cuma lo doho tidak memperbui. Gak betong do manggatan lo jalon nih.
Jadi biarkan aja berkembang semua. Dan itu sebenarnya itu nak kena sorokon, dakolah berhenti, dakolah selesai dengan baik. Bukan cukup hanya kita berdoa untuk kita saja. Molong nyaman ahon, ada gornya tenakin HKBP Bonang Indo, batangnya ku kamu. Cilegom misalnya, saya terjongjong gereja di sini, contoh. Jadi nggak selesai hanya soal baik-baik saja, kan? Tapi bagaimana kita juga memikirkan yang lain. Alanido akamanginan, ada sebenarnya jaminan dalam kehidupan kita ini, ada jaminan. Apa perlu do? Semua yang Tuhan kerjakan ini, pupuk dari mana, hupakuri dari mana, huleo dou dan huleo sude. Apa yang mau kita lihat di sana? Ada jaminan, jaminan kehidupan kita. Dakya meila kana persia tu debata, toringot tamu me. Dang jadi meila kana pasato dirina tu debata. Dang jadi meila kana persia. Itu sebenarnya jaminan itu. Holani no jot na lupa do hita. Buasa gabiasom. Buasa gabiasom kan itu persoalannya. Allah memang keinginan kita, ambisi kita melupakan bagaimana kita berangkat. Keinginan kita itu terkadang dia lupa dohita, nanti tanya kok dohita tuh son. Dong saat kita terus ada kerinduan, dah selesai di sini. Saya turnaing dope misalnya. Sebenarnya menginang kalau kita punya cita-cita yang tinggi itu bagus. Jali selalu di dokter de, tidak ada anak petor di dokter de. Di sekolah petor di dokter de, guru nih petor di de kan. Tinggikanlah cita-citamu setinggi bintang di langit dan rendahkanlah hatimu serendah mutiara di laut. Itu selalu itu kita ingat. Aku bawa tuh biasa anak di hutan di babat di kamang ini. Kalau masuk di batu kelas turni jahat di dinding kan? Duk sahat di badi sok gabiasing tulisanna. Siapa lu, siapa gue? Anggo diai akapoda di basudi. Poda. Dan itu selalu kita ingat. Artinya mengenang kita bisa memiliki keinginan yang tinggi. Kita bisa memiliki cita-cita yang tinggi. Alai ingat sehebat apapun itu, pencapaian apapun yang mau kita capai, jangan sampai mengotori hati nuranimu. Iya mengenang. Manang songon dia pebor kata nak kote sejauh tabai. Tatanya kot ipo dah kot. Unang sampai segar hamalan i. Unang sampai sudah to mertanginya kolan alanion. Kita mengenang. Kola majalo berkat do hita gugu. Sipata lupa do hita majak. Tu nama ngalehon berkati. Anggut martanginya kita selusaha ton luar biasa, kita selalu mendoakan itu kan namanya. Tapi terkadang setelah kita dapat gabi itu letak melupakan silehon pasu-pasu. Atau mungkin juga kita bisa merenung sekarang ini soal perbueta. Anggo mangingok pertanyaan otak si patah kamang kenang amang ekopatu songoni burjuni Tuhan itu hita. Di sudah do hita martangiang lain. Lau marsuasuana peta martangiang do. Lau mangulak kalau martangiang do. Mabangun jauh do dia sudah martangiang. Semua dimulai dari doa. Ale coba kamang kenang. Apakah itu sebenarnya semua dari hati kita? Sudah di sini rohata. Apakah Tuhan hadir di sana? Ini juga menjadi perenungan kita di dalam ayat ini. Puasa gak biasom. Puasa gak biasom. Atau mungkin terkadang ati do songon da dia pistol lakingan ini do ngolutta. Songon ngolu ni halak parisei kan. Mereka yang hanya fokus dengan adatnya, mereka yang hanya fokus dengan tradisi-tradisinya. Ujungnya sudah si Paula akhirnya kalau roh Yesus mangerap dok nasida dan menuci tangan langsung ditihai, langsung direhai. Hanya berbeda dengan mereka langsung menjadi kena bully mana misalnya mau ditikon. Unang-unang atik na songon ido pertanyaan otak, atik na songon ido ibadat ta. Maile kita noeng dang martangiang, maile to noeng asal kalau nasa unang gabi hirasing do kita sen nasing. Enggak boleh amanginang. Tapi harus lagi kita ini, harus lagi keluar kita dari situ bahwa pemujian kita, persembahan kita sungguh-sungguh adalah lahir dari hati kita. Dang nasal holam mengikuti-ikut. Dang nasal holam nasa asa sumat dibereng bukan seperti itu amanginang. Tapi sungguh-sungguh dungimu se tarida mangolutta sigano pare. Iman dedok nanakingani asa dipangido parbuena tonggi. Baru asa parbuena tonggi disok do kita marminggu. Disok kita martangiang. Disok kita manangihon. Di dia parbuena di ngolutta sigano pare mbah amanginang. Di gereja ini, di ibadah ini kita liturgi kita, doa kita sampaikan dengan baik.
Tapi liturgi kita sehari-hari adalah perilaku kita, tindakan kita. Sebetul-betul di bagasan sukacita, di bagasan lasni roha, boy maparbuehon natonggi. Jadi akamanga kenang didok mamuse nang diturpukon, dia opak ma tabereng. Tungah hadope si behenonnya tu perla anggurhu, na sobat tu si. Bahasa saya paumema perbuehonon na perbuena tonggi, hape na asom do di perbuehon. Ope boema gabe suku-suku dehita. Nuaing bahiton berkala Israeli behita. Cakala Juda nedok nehita. Alai perla anggur di dewataru hita. Kenapa dikatakan perla anggur? Ala ni hargana itu. Harga aimolo na jului di bangsa Israel, bamolo perla anggur ido kebun yang paling harga kan. Itu yang paling utama. Jemolo digobar songon hita, ala ni hargata doi amangina. Jala molo dipangido perbuena tong diset kita karena kita itu berharga di mata Tuhan. Dan dipesobu. Alai torido do takas. Unang gak beso dileam, unang gak beso dirawat, unang gak beso dibukai mana benar harbangan mangaleonudan. Jangan sampai dia menutup awan dan tidak memberikan hujan kepada kita. Labatan da disi, odo tikina hita digora, odo tikina hita dipengot. Jadi mau lomar hita jamitona kamanga kenang, seolah-olah kita merasa, iya ya, diingatkannya. Kita juga menjadi merenung, harunaing nama son. Itu sangat berharga di hadapan Tuhan. Berarti harga kita sudah di hadapan debata. Itu kan amanginang songon datu-datu idoi. Molo sa dipasingot kita berarti naholong marohana tu kita. Kan itu sipata ngasongon di murukna, satu ngari be muruki. Baru dungi turidok ma, molo humuruki peho. Ala ni holong ni rohakku denna mamuse. Peku kamu masuk. Siapa tahu lo dosongonnya teh dalam kehidupan sehari-hari. Dan hari ini juga seperti itu. Kalau Tuhan sedang mengingatkan kita, bahkan menegur kita, atik warog kata yang sudah jauh, atau mungkin ada langkah kita yang sudah keliru. Hari ini kita diingatkan Tuhan, dipanggil Tuhan, pasoi. Ala didok parbuehom ma natonggi, parbuehom ma natonggi. Mau saya orang namuruk kita napigahon, na sebulanon matang alinnya api berubah ma. Gabi mekel ma misalnya gabi las roha. Mula-mula kamu kenang sepermingguan on saat dijauh termekel kamu tamata mekel tu akanak kon nasi dapat terlas rohana itu rijujui di tane nih marminggu turin ada dong minggu depan nih no kalau mula segereja kalau nih bareng sapu dabu termangamuk pulang berminggu turin on dong musika jadi sebenarnya sesederhana itu amanginang sesederhana itu kamu mak begitu juga bapak dan ibu semua sesederhana itu sebenarnya dalam kehidupan on kan. Bagaimana kita mempraktekkan pola terseduh misalnya bagas tapi kiri padahal ada yang sederhana bagaimana kita laksanakannya dengan baik. Jalaido na pinangido ni debata marhita-hita di tikyo di turpukon lakukanlah kebenaran dan keadilan. Isido taridana isido hasurungan di jolma par minggu doh so par minggu menghadapi semua hal par Tuhan doa so par Tuhan akan atuguha personal dang sesikap naido si patanang peotik masih bisa dia melakukan kebenaran nang pesedang pergumulan di mana nang pesedang dalam kesulitan di mana saya bodoh pe mana bertindak dalam kebenaran itu enggak dipelua kata Yesus itu di sini itu nak kena terjadi pitui alai porla anggur di Jehovah ima pinopar di Israel dotak ke bawah sejuda suasuanan hasudunganna saya dipai mauhum hape ida mapangarupado omma akamanginang suatung terhirim di batatu kita suatung terhirim di pekerjaan Tuhan mengharapkan kita di sana berbuah di hutatai Tuhan mengharapkan kita di sana berbuah di huriatom Tuhan mengharapkan kita di sana berbuah jadi malah diharapkan kita berlaku benar unang be pangarupao dang besah wala penindasan dang besah wala kekerasan sifat udota. Tapi bagaimana kita bisa melakukan yang baik di hadapan Tuhan. Jala parpudi di si di dok hati goram ma ipangido hati goran kebenaran lasongoni do kebaran di batang hati goran hasit tonganna dok kolong nei saya sedalam di sude di perjalanan ningoluna kita pek kamanginang saya dalam ma ke hati goran hasit tongan dok olong di roha di hita saluhuna
songon na binahin ni Tuhan ta Jesusi madubus kita songoni ma nanggulukta sahalinai aka mga kenang parbuehom ma natigor do asitongan amen martangyang mahita moleate ma ali Tuhan Jehovah de bata ngadi pengoto hami ditikyon asatung marparbue ngulu nami parbue hati gorang nadi halomohon ni roham disude aka perdalanan ni ngulu nami paso-paso Tuhan saluhna aka hamio sude amay na ruwas ni huriam tisadot anon asa margugo hami Tuhan mangulahon na hobbar tulong ni rohami nung nga ditang ihok kami hatam nung nga ditang ihok kami nang sipengok mo maritutpukon ang giya tuha sa di pergugoy ho kami lao mangulahon ni makaporsay sude di sude ka gulme ni ngulu nami Jehovah de bata mole ate ma di ho ditikyon nang sude ka na ni hasolon ni ros ni uriam terlumobi di bonang indon pargugoy jala holong pamalu makana marsahit dongani akan marukil akan marhabok ni roha asa tarapul rasida urupi ali Tuhan akan mardangol pastor rohanami Tuhan kolong ni rohami saluhuna patuduhon unasida takas na kit Tuhan ele-hele nami saluhuna sa distrik Bantenon nong dijahahon ima mangido udan ala naong lobi kurang lobi onong bulan dan rawudan manang masa ari logo di luar namion ele-ele nami Tuhan buka langit ni parlangit kami asale hono mu dihami udan adi boto kami takas hono mangatur hono udan dang las niari mangalehor ditikinabe jalai do pas ni rohanami ditikam martangiang tu do pammu lehono mu dihami hobbar tuasi do holong ni rohami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tubuh alot na harita, tubuh ingat
ma pelata toropan di bata martang yang mahita. Ale de bata amanami na di bano gijang horo haroroan di saluhut sileolehon na dinggad doho nasa ulibasa na muliutus. Kupasahat tayo masana nila umitu hami pelan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na husus di jolom. Paso-paso medjala ramoti. Asa ho parhasak kami pelenon. Pati bulhon harajom mo dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad hami godang ni silalehom itu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banwagidjang sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajommo, sa sauk malomone roham di banatong osong na di banwagidjang, lehom matuhamis darun hangoluwas siya pare. Saya sama dosa nami sa panasanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata amaho. Di sodakko Tuhan debata ama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di depak ko Tuhan debata ama buhina tuho. Jala di pasar hom madamena tutordim. Horas sumalita. Siya kami saluhukna kaparhala dun ni Huria, tarlumobi na makubasi parminggo at tadidikyon. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Horas! Tuhan Yesus memberkati.